pirmet tongpoki bahul-bahul pasalongan pirmet totim doa ka pahoptu luju-lujunan aka pangomoan asa cititik masih hopa hodong les di rumah udik sosadia nau pasahatami zon gatti ni boros pirnami siak kuda aka bariban adong maun isom bahula-hula adong dode bahula-hula adong bariban akan mardong asikuda unang bereng sian balgana alai sian yasni rohanami ma tidak rohanami buan tu pangaratuamu asa sehat no di pangaratuamu pasahat ma palabar musik pola men pasahat ulos na pala seruhan ora pala sing ni berenami ma helanami ma haminan naroon bain ma alai arong pangilon nami ba kata kasdurai mo to si halohoy no ni hola bigay medyo halo iya buta silalahi tao silalahi tano silalahi marga silalahi pajo dala hutana di dairi tao na be di dairi hutana be di dairi kecamatan na be dairi pajo kodang nami arang-arang dairi gabe cecep ni hola batok pun gabe baik arang-arang dari sohasatan ulo solong tu burunam daerah gabe terus
bido ulos Kopo dia. onom Kopo. Berbuat ada kopo. onom Terus ada bilang pasahatan ulus. Andong bebe. jadi orang nak kebudokan saya mah tubur lu helan saya tu bawa punang saya bema tu turunan Maju-maju. mana tunggu na siapa udah iyani ulutun arang-arang naik Bajolo tinggal Kayak mabedol sol mahami ko ilan namin tulang. Kasi ronok ko arang-arang na pilit na siya ni. Kopar tu sila jamuan. Gulang-gulang mau pengaruh lah. Tu songon ipe. Ulus itu rabu, ulus nagajang bahasa tami tu amu. Hela nami bere nami dok guru nami. Saya mata di watama namanggohi pasu-pasuna. Saudari pe bahasa tami tu amu raja yang guru nami. Serbang lapin na sa amo sehingga begitu mengirbang maberita gabi, mengirbang maberita horas. Dihana kayo na kumuna tupahannya mata nomor 2 di bata tujuan narihon. Saur-sauran na matong raja nito lang. Raja niyo pong natarsimon ang pinasa muna. Adong lohatan ng matuwa na madoka sa human siya palo may napaksaran ni liang-liang. Ras matutuhami manjalo. Pasu-pasu makita harwe birdo
udah senang ngapain saat guna asima rohani Tuhan saya marlibakan dan matong dihamu raja ditulang nami raja nyopung nami sika di nama ngalian raja ditulang raja nyopung di haroramona sama pasato pasupatu kami beta matu tu roh songolah pasato suban nami Tuhan raja nyopung nami raja di hula-hula nami kita di haroroni akka hula-hula nami nyopung nami tulang nami sungona kau pasato akka pasupatu Tuhan kami be tamamaro pasato pasite di soban nami raja di hula-hula nami ma musik tahu baratusi parola kamu tu na boleh terpasang tani Tuhan muna lima songot juhun ajagar dohot mualtio madaoni wasmuna dohot ringki na marmata si palas roha muna raja ni hula lima na boleh terpasang tani ay poda muro na huimot tani raja ni hula dan sudah urung na sosako jadi balia dan sudah nauli na denga si pasato so baliba raja ni hula liba nang si baenon naso tadi kalau tumpe songon na boleh terpasang tani raja ni hula lasma rohamu majalo di haroro nami adong doa dan nama dok raja di hula-hula asa titi mana dinoba gulang-gulang pangarahuna bolo betok songonia bui terpesat kami tunggu sobanami Tuhan muna raja di hula nami saluna asima rohani Tuhan ditambahin matu itu tudolon akka pasu-pasuna salhuna dari pasahat munai raja ni amang buruh son hatani nama tua dulu di siapa lo main na perasaran niliang-liang Horas mahami nama jalo salhuna raja ni hula-hula nami raja ni hula-hula muna dari pasahap muna bamar lipat gada mani amuna raja ni amang buru nami sila pangalia itu para pak main na panatapan tau sila lahi mabual na tiyo matuto baik damang mahasatan las padugo damang maalo si tiyo
kami bayidu na suton hata-hata mulyate do na boy terpasat kami ang dia mamam inang suri pada saluhun na nabilang munainon siya mata di bata mama nababalos na so ni hata mulyate siya kami bayidu na suton sidogoti mami tapumulon romamo rajan tulang nara debi hamina lahu bacaro di haro ramuna dohon kurba dohot tapu bulun asa udah motong hamil sida sa benda mang mamusina patus ni anak baru dalam amon atas itu di satu bulan jadi asana kami pal dan kota timur kami sama-sama suka tanah tua pun di ruangan mahaka kan bisa katu makan musiwa itu itu sakat tani nama mengurus itu pada guna bahasa kata nama masa itu parang ka natulang po pumunakanyang isibubuan namin marite boraspir perguisi ribu-ribu songon gatini nomor ludu dan ini pita-pita nami menyetop tamatan nama tua di bata tujuan nyaro di hamunana abang guru nami terlemu bima di komparan yang memburuang menudu maka dalam di panggabian dalam di perahu rasa tuhpalnya mata mertua di bata tujuan nyaro jadi mari ini memang menguru dohon nami mah song na indok di situ itu asapir main koki bahun mah pacalongan asapir matodini hamunan salung desirajan yang mengguru nami
lucu-lucu nama dia kadalan di pangamuan bilangannya udah sana memburu bulu lebar mak tuh si rajanya memburu nami naik bedamang mamusi nahubar tuh sih. Botian di garas di nakumasat kami urus nagajang urus toro rabu tuh hamuna sekiraja yang guru nami sahak mahmud tuh lele mangulu jala sahak mah tuh na tuh horas duduk kerajaan di ulah di darsingon harbo pirna pinasa muna asa firma tutup boki bahul pasalongan birma tutup to di nami saluna yang kon di bapa nami lu coba dihamina pasamotan bagi pirna pinasa mu kerajaan ulah pasu-pasu bar kita ulo serbang saya herbang ma barita gabe herbang ma barita horas tupahannya mata nomor tua di bata tuhami akapi nopana soalnya hata mulada na boy terpasat kami raja nyulola di masa sauran na pinasamu adong do hata na baito na madong asor mo sigaw may na magkaga dito kaniro bayan ras ma tuhami majalo pasu-pasu bar kita na pinasamu na si baruhan ituan saya marlibakan na madihamu hula-hula na misika ni na mga alean Pagkita di haroon mula na martinulohon Purba dohon, tak pubolon, asa kusopa halimannya na sila sa dadang madong sila ubang kusin. Pinabuitar pasat kami dangalan dituis manangan huli kami bolo tuis daw misak kami kaya na pamuna alay bolo ni huli dora dari udah tugad dana me to karna mangi tapi aku se don manatar pasu-pasu ay bu se bayron nami usana sanok kamu raja di hula-hula nami saluhuna saur-sauran nami manatar simona pinasa nami tu hamu raja di hula adong doa tanah tua-tua nama dok asa titimana tino kakulang-kulang pangarauna bolo betok semua ni nabuitar pasatan perintah di sopan nami tu hamu na hula-hula nami masih marohan itu hati gagay mapi di tahun hidrona kapasu-pasuna semua ni raja di hula-hula simonang-monang mak yan. Kos na ay nagdalo lang muna na pinagagap ko kami pa. Pagkakita mo daw naman yan. Saan masuk sa ating yan. Masahan dito ulo tapos sa mga tuwan yung mga namin pinikron. Kasi saan mga ulo tutulan at panggabihan. Gabi ng gabi. Saan nagkanya kasi sa namin pinapanangulan no. Kaya mo diwa ma pinamin ng ultiyo kahit kung kanuhatan. Kaya ma security na panuhat ang pagkakataon.
kamu akal kurang nami kami salutna ro pasobat kamu iamu amang panggual pargusi
nasa kunay kamang guru ulay bere adong doha tanam ko na madok asa horbo sigaw mi na magada dito tuman rubian ras mahana katulang muna na majalo inga bangur Dios kamu asih maruhani Tuhan sebab dipakai mari hamo kamang guru nami sika ni nama ngalean songoni mari jadi naro nak bere nami bola so nalaho pasato nakasasila si roha lima tuhami at patulangin kamama rohami laho pasato pasu-pasu marhide sabi-sabi dohot harbibir dohot ulos serbang asa mangirbang dari tegadi manir berbang dari lahoras tuakan dalam mga kusinaw kartusi kamang guru kabere adong doha tanam itu nama dok asati di mana tinoba kolong-kolong pangarahuna kalau beto sukunya buitan pasatani di masih roh pasu-pasu Tuhan kamang guru nang bere nanya si baruhani Tuhan kita bayar itu turun apa pasu-pasuna dohonon nanya bisa persiden yang nami kita yang nami Tuhan udah selalu nak parani di mana guru nami na naroset tuba adong doha tanam itu nama dok asabinangan di shopping mina inokani na bunga usang rapor itu juga masa dua gabi mani ulah tangan muna kamang guru sinura kapahapanan muna horas mama kepada dan mengomong apa kabar tiga-tiga marhide di haroroni nagyoyo juga namin kuman STM do bunga marga asal to mami na sila bang mamusin ang kartus ito nami gabe-gabe marga si Majora dina marhide ulaw ta di baga sa tikyon ima ulawon parsaur matuaon dina tuatata oppu brandus doli rodo hametong dongas sa ulaw muna dongas sa huta nanaing pasahaton aka pangorupion pinita niulota ima diadat parsaur matuaw ni naduadon non nabuy tarpatupan ni STM kapusipakat sungodalan nami mangurupi ulaw tadi bagasa sadarion amat tadi batama na manggohi pasu-pasu ya itu jadi buha siya tunga muna toga sinaga buru bere ide bere na adong dinutaw na masyalamay nang marujumulong datot waon ma adat sa rumah tua ngolo siya kami pumuan tong nodohon nami hampir sa rumah tua tong pasaton nami rasa turut duka cita nami tulang musulit keluarga asa marhite lagi tutuhan asa na tutuhan na taholong yon
boy mana tolas sahat inganan na ipara di Tuhan di masuk kuasa kami. Ima dari utonan ni abang guru nami nasoni da guru nami opo prandus. Jadi dihami songok punguan merasa kehilangan dohami di punguan. Alana opo prandus termasuk dosa dan dua di punguan nami. Jala ope adong ipatu pahami. Songon turut berduka cita. Songok karanga bunga. Ulau sormatuannya abang guru nami daripada detikku. Isodong dohami sian punguan di parna. Nadong di Marubion sampai gauli sekitarnya. Tuksongonope diaroro nami nagoro. Kita rumah mabail angkara dasaron. Bapak dah itu mabail on. Itu tuksongonope naboy siap punguan di parna. Natapuka di Marubi gauli sekitarnya. Balas marwani nagoro. Pasahat memahami aka pangurupion marhite ulaut tadi bagas sasadarion Gabi mama. ima ulaut adat parsaruma tuaun nina tua-tua nahu holonge hamion Baca tuh. marhite bedamang ma godang nahu partusi. Diri matu tutup di tasadu na di kita nomor dua sahutan dulu cuma di tanang pasamotan hebat itu. Sore-sore lain mat nasi manak peda samura jadi utara jadi aka bunga marga. Adong doa tanah itu nama dok. Asa hau manis balu main na perniaman ni liang-liang. Ras mahami hasul macalo. Pakitian yang karena sado silas doa na pinasa aku nasi baruhan Tuhan. Saya nanti bagada ma dia musika ni na bang alehan hebat itu. Asa badi tama pagabe timodak ko sila duhan. Arin tama gabe di hita na marto masahuta tujuan noon ako tapak tok kita on marsi boluluan. Hiba. David. Lahu berhak mahami lahu pasato soba nami. Tunatutuan ni hutan nami doa ka bunga marga asa beda mamusi lahu pasato. Kasih muna kupasat kami, pagiging isokan namin Tuhan muna.
Adong luhatan na tuwa naman doon pasat iti Palatino pa, ulang-ulang pangarahuna. Ora ba naman yung buwitar pasat kami, parikin sa banani tuwa na, natuwa yung tanani, dako bungkunga margasi maruhani tuwa ni Tagama dito ang dito ng kapasupasunan. So, hindi maragani utasi mo namin. Asa bagot matong na marhal tudulok na may namarubian. Kuras mahami na majalulong asahuta mo na, asima rohani mata di mata labtu gada nama dihamu sikat ni nama kalian. So ni raja nami, raja ni nama lo nami. Gabi nama gabi. Asahata di nama dua do nama dok asa tinau matong waltio. Asa tinau waltio di binamai petumanuhatan. Gabi. Asa bay damang mangkodak si titio, los padu damang ma nanggodang. Diha muna sudi pinoperni lain nami nong sormatua na posdor nami tung naswarong di budian na aka perselisian aka ungut-ungut nagabi sibigon nami aka tulang mona sisa datang yang mahita pitin na tujumani sapul walu nung katunggodang aka hata pasu-pasu na pinasahan ni hamuna marang-marang gina mardongat tubuh na mardongat sahuta saluhuna raja na hula-hula asima rohani Jehovah tua may debingan muna ape di bersebu muna buana muna may takas pok martongan ni Jehovah sa sulong matinong tu bortet tigaras liling mahita salun na mangulu sama tu panggabian sama tu panhorasa si marang-marang masih kayang koro udah dia ma apa ma nauli tulang Hamata ng artua di bata tongtok kita matu kolate Jelata kas itu dilota dari sadarion berdala doringan sungonima bihamuna bersama bihami amat taraja inat tasaribara nalit dulu bisok kami dong di penopar di damangon iman ujimulu dia amat taribata hulabungna perjulu dohoron nami maulate tuhamu Raja Rong Sultani damang namion STM dohon na humaliang na menokong berarti gulat kami amang inang digugu muna dan luja muna dinamakurasi ulota biarian salpu sa tusadarion tung masaluja kamu tangyang matosak kami tuhamu na tua-tua nami narong di hutaon say tabatuang ma di hamu getang umur dilihat hasehaton ditabay kapasu-pasu dilihat akar rezeki tabah na dongi polas tahun ini baru pasat kami tuhamu kata molate tuhamu na tua nami narong di hutaon nasoni ma di hamu na persangapi hami hula-hula nami na tulang nami saat tuburan hari Raja nami raja bolong tulang na burju takasto bidahami burju muna tulang dilot tasadarion dan kapasu-pasu na binasamu Tuhan nunggu talo kami raja nami walang hatang molati masak kami Tuhamu martangiat kami tomata di bata ditabama di hamu itang numur di hamu hula-hula namin at tulang namin sa tubaran ni hari din haibason ditabaya ka pasarian tujuh narion sigat sa umur asa botong to nalaho manuturi kami dak kepergilangan muna walang hata molati beserta itu kamu selalu dengan siap kamu nang pinasa mo na rada dito nami to kami ima markasin na katalubuyan ako di bapa namion padong luhatan nama itu nama doka sa tukar posisi kota do may nasisapang na walu perbutuhan mga lili parmata mga luwalu di Robia do yang kamangga di barang di jauh yang kamangga malu hata nauli hata pasugabe akan ring na pinasa mo ape mato tu pasabuan nami tuwa may dia barang nami jala din may dia bir nami apo may dia pon nami buano nami batong sahat maratong atong ani jabu asahan pa kami natong dalag huta balado yang kutang batu jabu hata nauli hata ring na pinasa mo na kubokay man apo nami sahat maratong atong ani asa tutuin na duhur tiyo may na rosik
kata pasuk nabi na pinasa muna magrajay nang sa ibadah atau kung akatulang sa unang may iba unang may ngosi masabaga si bagading tua may na parpungan na masisolhok di batama mga lihat tua tua salhun na mahitahod di barorot saha ni solu sa matubutin na di garas di alatuho may di barbisar ni mataniari sa ileng mahita mga ulo sa ato panggabiasa o karhorasan tongtong mahadiba iring-iring Tuhan ganubari so ni mahata mga po sa kami raja nito lang raja nyo po sinubo di mahami Mabe, Mak. Asal satu iya, Mak. Sudah saya. Mabe. Sangat matur bangunan. Di bagasan tikyon ng patarotama na dudon tu inganan persata pinani. Mangiduhami siyan hude tu hamus di keluarga pinaparin na dudon. Asa patulus hamu maruhamuna ina pabarhaton na dudok kita. Asang giat bui na dudot tahun saat tuinganan ng pinaradini debata isyamna tapakwa ma ulotan mare di mahita Maredehita nomor 370-an. Di Portibion godo sitaonon saina susa do tongtong. Saon nang namora nang nasangape yung jupang tikimi tibu salpu sadar morata tapi kamu ulo tahun mabayan tada silang di bagasan kurniama kota tahun di Purbadia amin. Roma sanari hamu aka suru-suruan Roma hamu aka nabadia tomu-tomu jala ulurhon madongan dongat tahun 7 di debata na tumengguli martang yang mahita ada debata na sumbasa sebagai santangamu pasat hami dongan nami nang modingon porsiasi tutudo hami rapon akka dongan nang mate di bangsan Kristus paheheon mudo ibana mahite Kristusi madok molate dohami tuho alani sudina dengan nang binasa tasawon mi tu ibana ditiki ngoduna di tanah sudene paposon rohanami noaing dibahini pangidohami tuho ukak madi ibana harbangan ni hangoluani papatar madirim tu ibana di bagasan hamuluani ainung matalu hamatiani marhite Yesus Kristus na mangulu rapon mo di bagasan hasadaw ni Tondi Purbadia sa toro di salileng ni leleng na amen. Barita nauli na pinatamu-tamu mo ni Nabadia Johannes ditiki saat Yesus nunga opat ari sila sarus nung dikubur dapat ibana tahira 2 kilometer do ni Betania San Jerusalem jalan nunga terok halak Yahudi manapot si Marta daot si Maria
laho mangapuli na sida ala paramateni ibotonay. Dibigyan si Marta ma naro Jesus. Gabelaw ma ibana manom alay iyang ko si Maria hotdo di jabu. Dungi na si Marta ma tu Jesus at nadisok ko Tuhan dang matay ibotokti. Alay huboto do sa naripe manang aha di Pangidoho olo ni debatado. Sosong nito tong hamu kita sudi na dibagasan tikyom number ni roha. Nung abe di jo debata na tudon sian labung muna. Itu masuk ni roha do kamu sudi keluarga. Alay di na marhubot ni roha kita song salah Kristen nang si ihuton tuata Jesus tamado hita pasado ta sudi na pojok na dibagasan rohata tutu hata Jesus. Tabereng kita bigyan natin di baratanauli songon si Marta na matian ibotona sila saus. Tutu takas lungudor hani si Marta. Ale ditikir pabotohon imana di pubo si Marta nang mate ibotone Tuhan Yesus. Tung masih takas do alus ni Yesus. Ahudo hahion do panguluan ni Nazareth Yesus. Kamu akarongan ada rong sota taruhon dong aton tu ulian tatangnya kon ma jolo nong modingon akadong ata namar sitaonon dot sudi solot ni nong modingon. Ala debata ama perholong ni roham saya didongani hodo hami marhitia asini roham tata ma akka dengan nami yon alau sirang sian nang hina holongan nasidai martahi yang mahita Tuhan jadi yang mani ali dapat dibatasi pangapula semurung hodo kau bahor asat ni roha gabi halalat ni roha apu lima dengan namion pahehe manasida sian harolomon ni asat ni roha don atun ni rohaon sedak kolma tunasida hatiuron dibohin asat tarapul rohani nasida martangi yang mahita Tangi yang panguluan na manotong ima huwang ulunguton hangin. Disima apusan muna sa ilu-ilu siyan si malolong namin. Disima hami sudi marupur di bagasan hatuan mo. Marhita Kristus Tuhan namin. Amen. Mari demahita laos ditutup ma batangon laos berhak mahita tu kemudian. Mari demahita nomor 362. Buau tulang bumbu na di surga. Sia